Hello, my beautiful people. Make una welcome to my channel. And if na the first time wey you dey see this channel, abeg make you hit that subscribe button and turn on the bell notification so that you go dey get important updates anytime we upload a new video. Omo guy, no be small thing o. Every time Benue, every time Benue. So so for news for bad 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 things. So according to the story now, five farmers, they don kpoof them o on Wednesday, this Wednesday sha, wey just this Wednesday, kpoof them by armed invaders in the Yelewata community of Guma local government area in Benue State. The villagers told our correspondent by telephone that the farmers were working in their farm when the assailants kpoof them to death. So the villagers also talk say many other people wey dey injured and they don dey hospital for treatment. One security adviser for Guma local government, Wako Christopher, na him confirm the attack for the rural people. No be small thing o, my people. No be small thing. Every time Benue, every time Benue. Since Buhari come, everywhere just dey shake. Since Buhari come, everywhere don scatter. Eh? Why all these incidents na that only Benue? E no dey happen for other regions for that North Central. Wetin be Buhari interest? Eh? Ortom don talk tire. Ortom don talk say Buhari get hand inside. A lot of people dey look am like say he no know wetin he dey talk. Eh? They go just overlook am because sef, even Ortom sef no gree pay salary. Maybe if say Ortom dey do those ones, no be everybody go dey believe am, but all of us, even the blind, know say wetin Ortom dey talk about the insecurity na truth. Buhari get hand inside wetin dey happen, either by direct or indirect. Look Benue now. See wetin dey happen for Southeast. Since before before, Southeast na im be the most peaceful zone for Naija. Buhari enter now, cause confusion there. The same way he cause confusion for EndSARS. Nothing wey these people no dey good o. That's why if you go shake that man, na so so bad luck go follow you. That man no be, I no fit pray better prayer for am. Even if he don old, he go, na hellfire dey go straight. Him and him wife, especially that him wife wey dey do like hot water and cold water. Today he go talk for this side, tomorrow he go talk for this side. The other day she comot dey talk say Nigerians say make they forgive them. Now e no reach 1 week, he begin say make people support APC. And after all the kpoofing and all the hardship, people wey don kpoof for this Buhari government, e don pass 5,000. Wetin be 5K? And we no dey fight war. Na there the thing dey annoying. The country no dey at war. You know say some countries, if they dey at war, you know, you go dey hear of people. Even Ukraine, and I no even know whether the people wey dey kpoof for Nigeria dey even pass people wey dey kpoof for Ukraine. No dey surprised if they give you the real data. E fit even pass am, or e fit even dey the same number. This is Ukraine wey dey use sophisticated weapon. Wetin hard Buhari to carry soldiers, send soldiers enter that bush, go clear those guys wey dey do am? Ah, you no wan do am because the most of them na im tribe people now. You understand? E just be like me, for example, now if my tribe people dey do crime, I go carry, I go warn them. Next thing wey they go see, all of them, they go clear them enter soakaway. I no care whether na my village people or na my uncle o. You come, you dey kpoof people, kpoof people, people. You fold hand. The other time, he dey just say make people dey give their land to herdsmen, say for the sake of peace. That was when he first enter. Ah, and people still dey talk say this Buhari good o. Chai, I never see country wey be like Naija. I never see. I never see. Eh? This Buhari na king of terror. Since he enter, everywhere just dey hot. Eh? Which kind country be this? Me sef don tire. Which kind Nigeria be this? Eh? Everywhere, no, the whole place no dey safe. Eh? And some people go dey tell you say they wan vote APC. If anybody wey dey this Benue still get mind dey talk of voting APC for presidency, ah, my dear, the only thing wey I go fit talk say, it is well with your soul. I mean, I no talk wetin I go talk, because if I talk am, the APC na blood party, na party of bloody people wey carry terrorists full the party. Now Shettima dey come. Ah, when they even talk say one day say repentant Boko Haram go be president, we think say na joke. Most likely, if the way PDP and APC, Labour and all those other parties dey do, APC fit clean power. Make we dey pray say make Atiku scatter their vote. If we make mistake of putting APC again, you see that song wey dey sing for Bible, sinking sand. Na im the country go sink finish. The country now na half blood, half bleeding e dey o. E just be like human being, e just dey bleed, dey bleed continuous. Na so the country dey. E don dey reach where e go die. Make una continue sha. Say anybody wey dey Benue wey dey think of voting APC, my dear, I no fit wish you well. Even especially for presidency, I hear say one Reverend Father comot for say e wan contest as governor. Why the Reverend Father no even choose another party? Come be this blood party. Ah, that country, that country. I no understand though. I no understand. Make we pray say make the country good sha, because me sef I don dey lose hope. No job. Before we dey manage only corruption, now they don add killing. Buhari and im gang. Buhari and im gang dey add killing. Some people no know say Buhari hand dey inside here. When you talk, their mouth go dey run shasha until e happen to them. Abeg guys, wetin una think about this Benue thing? And una think say if Buhari tenure end, say next person wey fit enter fit solve am? Anyway guys, let me make I know una thought for the comment section. Abeg make una like, share and subscribe. I'll see you for the next video. Peace out.